Munisípiu Dili rejistu kazu aas ba violénsia doméstika durante semana ida nia laran hamutuk 12. Iha sesta-feira ne'e, portavós Komandu PNTL relata dadus krime ne'ebé Polísia Nasionál Timor-Leste rejista iha sistema jestaun insidente durante semana ida nian. Hahú husi nasionál to'o postu, hamutuk 69, no husi númeru ne'e Dili mak okupa númeru aas ho kazu hamutuk 12. Husi kazu sira-ne'e, iha kazu lima mak la hanesan, no aas liu mak violénsia doméstika 19, kazu asaltu malu hamutuk 14, disturba jerál iha haat, estraga propriedade Estadu tolu, no Dili nu'udar kapitál nasaun fatin konsentrasaun ba ema hotu, tanba ne'e munisípiu Dili mak prodús kazu barak liu kompara ho munisípiu seluk. Aprezenta mós dadus krime ne'ebé PNTL rejista. Durante semana ida, kazu krime ne'ebé mak rejista iha sistema jestaun insidente, hahú husi nasionál to'o ba postu hamutuk 69. No tipu kazu lima ne'ebé ami konsidera aas liu, mak hanesan tuirmai. Nafatin, violénsia doméstika, semana kotuk iha 29 kazus, semana ne'e iha 19 kazus. Asaltu malu, semana kotuk 18, semana ne'e tun ba 14. Disturbánsia jerál, semana kotuk 0, semana ne'e aumenta númeru 4. Estraga propriedade, semana kotuk 3, semana ne'e mós 3. Dili nu'udar kapitál nasaun nian, fatin konsentrasaun ba ema barak. Dili mós prodús kazu barak liu, kompara munisípiu sira seluk. Kazu violénsia doméstika husi númeru ne'ebé mak ohin ha'u temi, 19 kazu, Dili prodús 12 kazu. Signifika katak kada dia Dili prodús kazu violénsia doméstika rua. Nune'e, em nome Ministru Interiór, portavós PNTL ne'e husu ba públiku atu labele komete iha krime, tanba loron boot Natál mós besik daudaun ona. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.